Пандемия ногӕй йӕ тыхы бацыд. Ӕрвылбон коронавирусӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕны республикӕйы. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай ахсджиаг у санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ӕхсӕнадон бынӕтты. Уавӕр ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнынц сӕрмагонд кусӕг къорды уӕнгтӕ. Ӕхсӕнадон транспорт, хӕрӕндӕттӕ ӕмӕ базарадон центрты. Радон рейды хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Я из управления Роспотребнадзора. У нас проходят сейчас рейды по противодействию коронавирусу. И вот нам необходимо собрать сейчас информацию о том, что у вас есть, чего у вас нет, да? Буары тӕвд фӕнысан кӕнынц сӕрмагонд журналы. Алы куыстуаты дӕр ис маскӕтӕ ӕмӕ хи хъахъхъӕнынӕн фӕрӕзтӕ ӕвӕрӕнтӕ. Ахӕм санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц нӕ республикӕйы ныр афӕдзӕй фылдӕр. Фӕлӕ уагӕвӕрдмӕ ӕппӕт бӕрнон цӕстӕй нӕ кӕсынц. Зӕгъӕм, Беслӕны дуканийы маскӕтӕ стӕмтӕ йеддӕмӕ никӕуыл ис, куыд ӕлхӕнджытӕ, афтӕ кусджыты хсӕн дӕр. Уверен, что когда я буду разговаривать с индивидуальным предпринимателем, тогда он скажет, что вот у меня есть приказ, где я все разъяснял, но тем не менее, конкретный человек уже сегодня мы с вами видели, он был без маски. Это, к сожалению, будет основанием для того, чтобы привлечь юридическое лицо к административной ответственности. Специалисттӕ федтой хӕрӕндӕтты куыст куыд арӕзт у, уый дӕр. Ӕппӕт кусджытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц санитарон домӕнтӕ, дарынц маскӕтӕ. Уый домынц сӕ уазджытӕй дӕр. Все соблюдаем. Без масок. Ӕнӕ маскӕтӕй нӕ мидӕмӕ ничи цӕуы, сӕрмагонд нысӕнттӕ дӕр нӕм ис. Дыууӕйӕ стӕм ӕмӕ дарӕм маскӕтӕ, ӕрмкъухтӕ дӕр дӕттӕм нӕ уазджытӕн. Ис нӕм дезинфекци кӕнынӕн дӕр алцыдӕр. Регионы разамонӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ снысан кодтой кусӕг къорд. Йӕ уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц коронавирус парахат кӕнын ма руадзыны домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Ӕрвылбон аразынц профилактикон рейдтӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рафыссынц протоколтӕ. Восстановление деятельности будет при повторном. То есть если еще хотя бы какое-либо нарушение будет, в таком случае мы немедленно будем приостанавливать деятельность указанного объекта. Было приостановлено 4 объекта пока торговли и два маршрута. 50-й, второй Беслан, Владикавказ. Профилактикон рейдты рӕстӕг специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц санитарон ӕмӕ эпидемиологон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц уӕйгӕнӕн бынӕттӕ ӕмӕ хӕрӕндӕтты. Ӕмбарын кӕнынц ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнынӕн ахсджиаг кӕй у маскӕтӕ дарын. Дарддӕр дӕр ма рейдтӕ араздзысты. Фӕткхалджыты та ӕфхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй. Хуасдзауты Алинӕ, Гатӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.